нәрсә сөйлисең инде, Рәсимә? Акылыңа кил! Кешедән оят түгелмени сиңа әзрәк? Түгел? Нигә бер мин генәмени дөньяда? Куй инде, без сине белмәгәнбез икән, Рәсимә. Бер үзем, ярдәм иткән кеше юк. Әтисен дә эзләп табарлык түгел. Эзләмә! Аңа калган көн бармыни? Уйлама да, бездән рөхсәт юк. Ә тегендә нәрсә дисезләр? Әйе. Баламны кире алыгыз дип бардыңмы? Ничек оялмадың син? Анда барлык шартлар бар. Уйлагыз, соңнан үкенерлек булмасын, диделәр. Гариза язырга куштылар. Ана бит ана. Балалар йортында да туң йөрәкле кешеләр утырмый бит ул. Рәсимә, беләсеңме нәрсә? Кая, бир әле миңа балаңны, мин үзем тәрбиялим. Куй, юкны сөйләмә. Син бит әле үзең генә чак карыйсың. Юк, мин бала карый алам. Бирмим. Бирмим дисеңме? Әнигә син, Ә нигә мин түгел? Бир монда, үзем карыйм. Төшереп җибәр тагын. И, улым минем. Кара, Бикәм, шаяртырга да ярамый. Шаяра торган эш түгел бит бу. Шаяра торган эш түгел. Рәсимә, кабаланма әле. Уйлашыйк. Булмаса, болай итик. Син әниеңнәргә кайтып кил. Тик баламны балалар йортына тапшырам дип әйтә күрмә. Үпкәләтерсең. Ә без үзебез карап торырбыз. Балаң хәзер бару ныгынды инде. Әллә тагы сезгә кыен булмасмы соң? Эй, бер мәшәкате дә юк, карарбыз. Хәзер бит эш тә юк, аннан отгул алырбыз. Ике-өч көнгә генә түзербез әле. Ие шул. Ие. Син бар, йөреп кил. Бәлки балаңны сагынырсың, башка төрле уйлый башларсың. Ие шул, чынлап та бар, үзеңне сынап кара. Рәхмәт инде сезгә, Мәрзия апа. Зилә, әллә сез бар әле. Үземнең дә йөрәгем өзелеп тора. Чынлап та кайтып килим микән әллә? И, балаң үзеңә охшаган. Бигрәк тыныч инде. Тьфу-тьфу, күз тия күрмәсен. Үзенә өйрәнеп тә беттем инде. Их, син, кеше шушындый баланы балалар йортына тапшыра димени. Кара әле үзенә. Харап тыныч. Берәр бер барып итсәң, йоклый да китә. Чынлап та миңа охшаганмы? Сиңа инде! Миңа охшаса харап! Тын алырга да ирек бирмәс иде. Әнисенә ошамыйса, кемгә ошасын инде ул бала? И, кемгә охшаса да охшагандыр. Һәр бала үз бәхете белән туа диләр. Бәхетле генә булсын сабый. Ана. Ие шул. Бала туган саен туклап бәхет биреп торсалар җиткерерләр ди аны. Ничава? Рәсәй зур, Башкортстан бай, җиткерербез бер балага. И бит. Әйттем бит, бер дә елаган тавышын ишеткән юк. Ашый да йоклый, ашый да йоклый. Карагыз әле, ярый мин кузгалыйм. Тик кара аны, озаклама, югыйсә баламны үземә алам да куям. Эй, аптыратма инде кешене. Аптыратма дип ни, әниемнең хәлен беләм дә кире әйләнәм. Ие шул, ярар. Айратың өчен борчылма, карарбыз. Ярый, мин кузгалыйм. Соңласам шалтыратырмын, я хәбәр итәрмен. Ярар. Ярар, ярар. Йөреп кил, бар. Уф, озакламаса гына ярар иде бу. Эй, ярар. Кешегә ярдәм итәргә кирәк. Үзе дә ярдәмчел бит ул. И, бу балаларны ничек кенә итеп карарбыз икән инде. Эй, шушыны ничава дидем бит. Ятак зур, күңел киң. Карарбыз. Ярый да азактан үзеңә рәхмәт әйтсәләр. Ана безнең әни бер үзе алты баланы тәрбияләде. Мин аның бер вакытта да ял иткәнен күрмәдем. Эшен дә эшләде, безне дә карады. Ә без харап әйбәт яшибез, Зилә. Эй, Әйе. аның юньле ире яшәрлек фатиры булса, мин тапмас идеммени? Табыр идем, билләһи, берне түгел, икене, өчне табыр идем. Дүртне, бишне. Эй, син сөйлә. Аның ирен, фатирын көтеп ята башласаң, ялгыз калганыңны көт тә тор инде. Хәзер бит ирләргә ышана торган заман түгел, хәзер үзеңә ышана торган вакыт. Эй, шулай шул. Заманасы бит аның шундый хәзер. Шулай инде, шулай. Кая, тагын бер тапкыр күтәреп кенә карыйм әле үзен. Ипләп тот, ипләп. Менә, менә шушылай итеп тот. Төшереп җибәрмә. Кайсылай үзеңә бала килешеп тора? Йөзләрең ачылып китте. Чәчкә аттың да куйдың инде. Чынлапмыни, апа? Әйе. Кая әле, кая, үземне карыйм әле. Ий. Эх, менә шул шулай итеп, күкрәгеңә кысып сабый сөйсәң иде. Үзеңнекен. Сөерсең, кабаланма. Үзеңнекен дә сөерсең. Син бит әле яшь. Син бит әле яшь. Миңа бит инде 30 тула. Тагын 5 елдан. Соң, сиңа бит әле 25 кенә. 25. Кияүгә чыгарга да өлгерерсең. Утыр әйдә чәй эчик. Ие шул, өлгерермен. Ялгыз калырга да өлгерермен. Әйттем бит. Заманасы шундый аның. Менә әниләр чак кына иртәрәк туган булса, без дә әниләр кебек өй тутырып бала үстерер идек. Үстерер идек шул. Мин үстерер идем, чынлап әйтәм, үстерер идем. Үстерер иде? Не? Рәсимә 3-4 бала үстерерлек түгелме? Бер үзе өзгәләнә. Эй, янында әллә күпме егетләр булды. Хәзер берсе дә юк, әллә кая булып беттеләр, бер үзе калды. Аның өчен сугыштылар да бугай инде. Ятакның тәрәзәсен дә ваттылар. Аның өчен тәрәзә түгел, баш та ярдылар бит ул. Эй, матур бит ул безнең Рәсимә. Менә минем өчен кем сугышып йөрсен инде? Сугышу түгел, шунда бераз шикеләшеп алдылар дисә дә, мин шундый риза булыр идем, билләһи. Борчылма. Синең өчен дә сугышучылар табылыр. Менә мин әйтте диярсең. Ятак гөрләп торыр әле. Зилә өчен сугышканнар дип сөйләсәләр, шундый күңелле булыр иде, әй бит, апа. Эй, мин ятактан куып чыгарсалар да риза булыр идем. Чынлап әйтәм, үкенмәс идем. Ой, Иркем, алай булмый торсын әле. Алар сугыша, сине ятактан куалар. Шул да булганмы хәл? Куй, сугышмасыннар. Баш та ватмасыннар. Эй, шулай инде хәзерге ирләргә ышансаң. Аларның сугышырлыклары бармыни? Авызларында тәмәке, кулларында сыра шешәсе, чәчләре дә таралмаган. Аба, үзләре ничек итеп сүгенәләр? Куй, Иркем, алай димә инде. Аларның барсы да андый түгел бит. Араларында әйбәтләре дә бар аларның. Бардыр, бар, ышанам. Ләкин кая соң алар? Юк бит. Килер, синең дә егетең килер. Килер. Менә бит хәзер безнең бүлмәлә сабый бар. Егетләр безнең ятакка килү түгел, ятакны 10 чакрымнан урап үтәчәкләр. 10 чакрымнан, ишетәсеңме? Үтсәләр ни, урамый үткәннәре дә булды инде. Аллага шөкер, яраттылар, үзем дә яраттым. Үкенерлек түгел. Менә хәзер бит бүлмәдә бала да бар. Көтеп яшәсәң, ялгыз калганыңны көт тә тор инде. Ә яраткан кеше балаңа карап тормый ул, Зилә. Алай булгач, кара әле, апа, менә нәрсә эшлибез. Кара, кара. Иде без балага бу баланы минеке дип әйтик тә куйыйк. Минеке булсын. Ничек инде? Мына кызык, ишу сиңа бала. Ну, мин бит аны карый алам, кызык өчен генә бит. Ну, сиңа барыбер да инде. Ну, соң бит, бала хәзер былай да безнеке. Күршеләрнең егетләрен без илтеп китик әле. И-и-и! Рәхим итегез, керегез, ишек ачык. Барлый-барлый бүлмәләрне, эй, башым катты. Кемнәр генә уйлап тапкан дөем ятакны. Исәнмесез? Мөмкинме? Тикшереп йөрим, трестан куштылар. Рәхим итегез, рәхим итегез. Ә, тикшерү кем файдасына икән? Әлбәттә, трест файдасына. Яңа кешеләр алабыз. Урыннар кирәк. Сездә ике бүлмә. Так. Ничә кеше яшисез? Бүлмә саен кеше. Буш урын юк. Дай. Син дә мондамыни? Танымый торам. Бай булырсың әле. Әйтәм, күрмәмеш булып үтеп киткән буласың. Так. Өч кеше. Кайсы бригададан? Зилә, Рәсимә, мин. Штукатур буяучылар без. Әйе, ә калганнары балалар. Стоп! Балалар исәпкә керми. Ничек инде исәпкә керми? Балалар сезнең шәхси эшегез. Безгә урын кирәк. Так, сезнең бүлмәдә өч урын бар. Тукта әле, кара әле, син ничек уйлыйсың? Менә бу малай кемгә охшаган икән ул? Ә? Сиңа охшаган не? Суйганда каплаган үзең. Син яхшылабрак кара әле. Менә бу танау, бу чәч кемнекен хәтерләтә, ә? Я, шаярдык булды. Так. Бу бүлмәдә дүрт кеше яши дисегез инде? Шулай дип котыл аны. Син сүзне икенчегә борма, яме. Менә бу малай белән сине таныштырырга иде, улым. Яле таныш бул, менә шушы була инде ул безнең әттә. Әйтә әле. Әттә дигән, әттә дигән. Кара әле, кара, таныды бит. Тор әле. Син чынлап әйтәсеңме ул? Я, эшне зурга ебәрәсең бит хәзер. Әйт, син улыңны яратасыңмы, юкмы? Аның янына тагын өч кеше кертәсеңме, юкмы? Әйт әле, бүген үкме? Юк. Юк, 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 менә. Ышанмасаң язып куям, менә. Дүрт кеше. Урын юк һәм булмый. Шулай дип котыл. Тукта әле, котылмый торсын. Так, син малаеңны яратасыңмы, юкмы? Әйт әле, тиз бул. А, малай, минеке икән, ничек докажешь? Миңа нигә кирәк ул? Кирәгең юк. Кем малае дип сорасалар, анау Рифныкы дип кенә әйтермен дә. А? Мин бер дә ярдәм иткәне юк. Өстәрмен еще. Әйе шул, хәзерге ирләргә ышансаң. Ярар, мин кайттым, сау булыгыз. Котын алдым бит диген. Аны шулай итеп куркытмасаң, бүлмәгә тагын кеше кертергә тора бит. Бүлмә болай да тар, и бит алам. Кара әле, кара. Башка бик шәп фикер килде бит әле. Әйдә бу малайга әти эзлибез, ә? Ничек инде? Әтиләр урамда аунап ятамыни? Кит, юкны сөйләмә. Ну, аунап ятмаса ятмый инде, әмма килеп чыгу ихтимал бит. Килеп чыкмаса да зыян юк. Бер гүләтеп алырбыз. Кыскасы, мин котлыйбыз, әти булдым операциясын игълан итәм. Так, Иткән. синең кемнәрең бар әле? Куй, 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 мине кыстырма. Үзең генә башла. Менә кызык. Ничек инде, алай тиз генә миннән котыла алмассың. Так. Сиңа дә ялгыз яшәргә җиткән, мине дә ялгызлык туйдырды. Рәсимәгә дә табыйк. Безгә бит тегендей мондый ирләр кирәкми. Аның фатиры булсын, өч бүлмәле. Анан машинасы. Эй, син сөйләрсең инде. Бигрәк зурга үреләсең дә куясың. Е инде иң кызык җирендә шаяртырга да ярамый, харап икән. Кыскасы, Мин башлыйм. Котлыйбыз, син әти булдың. Так, СМС-ка җибәрәм. Әлдә ул бар әле, әйме? Так, я әйт номерын. Кемнең номерын? Менә кызым, ишүк белмәмеш булган була. Теге кызыңның атасы кем? Эй! Очрашмаганга ничә ел? Оныткандыр инде ул безне, күптән телефон номерын алыштыргандыр инде ул. Онытмый торсын әле, хәтерен яңартып алыр. Я әйт, әйт дим бит. Эй, Алла! 8 917 45 16 914. Вәт, булды монсы. Так, хәзер Зиләгә дә табыйк әле. Эй, Алла, ана. Телефоннары обойда язылган. Эй, ие бит әле. Синең исемең телем очында йөрәгемә уеп язылган. Так. Котлыйбыз, син әти булдың. Вәт, булды монсы да. Так, тукта, тагын бер икене өстим әле. Так, әти булды. Так, монсы да булды. Син иркәм ипле. Уеннан уен уеннан уймак чыгарып куйма тагын. Эй, ипләп торасы юк инде аны. Мин бит операцияне башладым. Сиңа күңелле тормыш вәгъдә итәм. Вәт! Бу Рәсимә кайда булды инде? Шылтыратмый да, әллә онытты инде. Эй, әллә әнисе авырып китте микән? Дөньясын онытып йөри торган кеше түгел инде бит әле ул. Бер хәбәре юк ичмасам. Хәлен белер идек. Эй, исән-сау гына йөреп килсен иде. Бәлки, яхшы хәбәрләр дә алып килер. Мин юкта берәйсе килмәдеме? Әллә тагын? Безгә кем килсен инде? Ничек инде килмәсен? Без кемдән кәм? Менә кызык. Бер кеше килсә, эй, бу дөньяда әти булырлык та ирләр калмады микән дим. Әйттем бит мин сиңа. Тыңламадың. Нәрсә дидем соң мин сиңа? Керегез, рәхим итегез. Апа, ул килде, килде. Кем килде тагын? Керегез, керегез, әйдә. Хатын-кызлар бимазалый, тынгы бирми теге мент. Кайда качып котылыйм соң, таптыралар алимент. Гүзәл затларга сәлам. Алдык сәламеңне, йомыш. Йомыш юк. Менә сезнең коткы белән килдем әле. Нинди коткы тагын, кем коткысы ул? Эй, бер күргән кешем түгелсең. Мин дә шулай дим. Менә кара әле. Котлыйм, син әти булдың. Ленин урамы, 10 ятак, 60 бүлмә. Кем язган билдәсез. Бу бит теге стенадагы исемлектә. Нинди стенадагы исемлек? Кем керткән мине ул исемлеккә? Беркем дә кертмәгән, үзең барып кергәнсең. Ничек? Менә яхшылабрак кара әле, бәлки танырсың. Таныш түшәгем түгел. Яхшылабрак кара, яхшылабрак. Ятып карарга тәкъдим итсәң дә танымыйм. Кара әле. Ана, обойдагы телефон номерларын кара әле, бәлки таныш номерлар табырсың? Ёпрсоты. Бу бит түшәк түгел, телефон кенәгәсе кемнәр генә юк монда. Бу бер кешенеке әллә барыгызныкы дамы? Була бит әй нинди бәхетле адәмнәр, ә? Ә? О! Ә минем номер монда каян килеп эләккән? Нәрсә? Танымаска тырышасыңмы, ә? Кара әле менә бу малайны. Кемгә охшатасың? Кара әле, улым. Аны әйт тә килгән. Аны әйт тә син. Юк инде, юк, кызлар. Бу этапны мин үттем. Әле беренчесеннән ничек котылырга белгәнем юк. Икенчесенә гел башын тыгасым юк. Ана башка ахмакны эзләгез. Вәт. Юк, торып тор әле син. Яхшылабрак кара әле. Нәрсә, бу малай сиңа ошамыймыни? Менә кара әле. Коеп куйган син. Ну, охшаса нәрсә кылыйм соң, охшаса нәрсә кылыйм? Юк. Ул кашлары, ул карашы, кара әле, кара. Ныклабрак кара. Куй әле, куй әле, кызлар, алай итмәгез әле. Юк. Ну, озаклады бу кызыкай. Иң көткән кеше килде. Таныш бул, таныш бул. Аһа. Килде заман, шашты кызлар, кул сузалар иремә. Кабат-кабат әйттем аңа, авыз ачып йөремә. Алтмышынчы бүлмә шушымы? Исәнмесез, апа. Рәхим итегез. Димәк, дөрес килгәнмен икән. Сезгә кем кирәк иде, апай? Әлегә сорауларны мин бирергә тиеш дип уйлыйм. Эш менә нәрсәдә. Кичә безнең телефонга бер сәер хәбәр килде. Әйтергә дә оялам. Ха! Чукынып китим. Теге хәбәр. Котлыйм, син әти булдың дип язылган идеме? Нәкъ үзе. Бу егет синең эшме, әллә синең эшлекме? Юк, юк, юк. Юк. Эй, апа, сез гафу итә күрегез инде. Без белмәдек бит. Йә, кемне куркытырга уйладыгыз? Сез карт кешене харап итә генә яздыгыз бит. Мин түгел, апай, мин түгел. Мин монда чит кеше, ягъни мәсәлән, менә сезнең шикелле шулай алданган бер адәм инде мин. Әйе, әйе. Әйттем бит мин сиңа, тыңламадың. Апай, сез гафу итә күрегез инде, хата миндә. Без сезгә яңгылыш шылтыраткан. Әйе, әйе, апай, әйе. Ул яңгылыш шылтыраткан хата анда, әйе. Мин менә, ягъни мәсәлән, сезнең теге ни, әти булырыгызга бер дә генә ышанасым да килми дә ул. Бу очракта менә сезне, ягъни мәсәлән, котлау да урынсыз булыр иде. Әйе. Иркәм, син нәрсә сөйлисең? Ул телефон минеке түгел. Ә! Алай булса теге ни, малаеңны котлый аласың, ул яңа гына менә шушы ханымнарның тозагына килеп эләкте. Вәт. Минем улым юк. Ул телефон минем ирем Галик Хәмитовичныкы. Алай булгач, сорауларыгызны да ирегезгә бирегез. Кая соң ул әле? Әйе. Әйе шул. Ә кайда ул? Кайда ул? Килерлекмени? Сезнең хәбәрне алгач, йөрәге тотып егылды. Шатлыгыннанмы? Кем белә аны? Әлеге вакытта больницада инфаркт. Ә бу кемнең баласы? Кем әнисе? Мин. Юк, юк. Минеке ул. Берегезгә дә бирмим. Монда милициясез килеп чыкмас эш. Килсеннәр, тикшерсеннәр. Мин хәзер үк барып гариза язам. Мин дә шулай дим. Әйе. Менә мин дә шулай дим. Минем тәүге хатыным да ана шулай итеп этләшергә ярата торган иде. Әйе. Керегез, ишек ачык. Моны тагын бер бәхетле әти килә. Котлыйм, котлыйм. Нәрсә белән? Син яңа гына әти булдың шикелле. Хәзер үзеңне ятактан чыгарып очыра. Бәхетле итә. Мин комендант. Гафу итегез, танымый торам, бай булырсыз. Әйе. Гафу үтенеп котыл. Әйе, гафу итенәм. Кызлар, сезнең мәсьәлә хәл ителде. Сезнең бүлмәдә урын һәм дә булмаячак. Әмма ләкин сезгә вахтадан жалоба бар. Нәрсә ул? Сезнең бүлмәгә читтән ир-атлар бик күп килә икән. Шуңа белергә кирәк. О! Облика морали. Тәүбә, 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 кая килеп эләктем мин? Ә бу кемнең әнисе? Зилә, сиңа охшап тора. Аллам сакласын, каберең якын булмасын. Андый кызларың булса, үз-үзеңә кул салырсың. Ой, хәлем бетте. Сез сезнең эшегез инде. Кызлар, сезгә бүген килүчеләр бигрәк тә күп икән. Берсе исерек, Берсе полиция киемендә. Шунысы кызык, барысы да сезнең бүлмәгә тоскап киләләр. Берсе коляска тоткан, берсе коляскада. Менә без нишләргә тиеш? Кертмәгез! Бересен дә кертмәгез, кирәкми, кертмәгез! Әйе шул, менә эштән соң ял итеп алырга да вакыт юк. Аларны мин чакыртмадым бит. Куып карыйбыз, китмиләр. Ә, эш, эшнең айсына төшендем. Бу хатыннар минем иремне, фатирымны тартып алмакчылар. Мин ул фатир өчен гомер буе бил бөктем бит. Молодец, дөрес эшләгәнсең. Ә мин ул яктан бәхетле. Алименттан башка алырлык бер нәрсәм дә юк. Алиментың үзеңә булсын инде. Эй, тукта әле, кызыкай, син миннән алай гына ансат котылам дип уйлама. Кем куркытырга уйлады мине? Кем мине менә шунда чакырып китерде? Бер дә күрмәгән какой-то бер хатын-кыз мине менә шунда тотып таларга уйлый. Әйе. Понимаешь? Миңа да кызык була башлады әле. Керсен, кем икән? Әйдә керегез. Шундыйларны кемнәр өйдә тик ятмый. Өнемме бу, төшемме бу? Мин хәзер полный әти. Исәнмесез? Мин Фаиз, котлагыз мине. Рәхмәт төшкер әти булды. Мин сине чын күңелдән котлыйм, брат. Шушы капканга килеп эләгүең белән. Нинди капка сөйлисең син? Эй, эй! Фаиз туган, син безнең бурычны бик җиңеләйттең бит әле. Эй, йолкыш, үзе килеп эләкте. Кара әле, Картка Зилә, сөйләсәм ышанмас та әле. Зилә, Зилә, әү, әү, кара әле, ә бу әти сиңа танышмы? Юк. Бер күргән кеше түгел. Фаиз, менә синең әти булдың дигәнне һич икеләнми таныганың безне куандыра да ул. Ләкин менә бу ханымнар сине танымаган әзрәк шикләндерә бит әле. Менә сезне мин ханымнар күргәнем юк. Сезнең белән без былтыр Красноусин санаториенда бергә ял итмәдек. Шифалы су, ак каеннар, танцы, манцы. Ә, ханым? Кит, гыйбрәт! Мин сиңа кем? Мин ял иттем анда ирем белән. Күргәнем бар дип әйтеп торам бит. Күргәнем бар. Кайда минем малай? Бала минеке. Менә кызым, Красноусолда ул булган, ә бала синеке. Менә, ханым, ни өчен мин сезне күргәнем юк ул? Был нинди коточкыч шаярту бу? Кем шаяртты? Ни өчен? Димәк, сиңа чират җитмәгәндер инде? Борчылма, өлгерерсең. Үзең килеп, барып табырга йөргәч, берәрсе эләктерер әле үзеңне. Дөрес, дөрес аңласам, мине шаяртканнар. Һәм мин бу баланың әтие түгелмени? Шатлан, алйот. Котылганыңа куан. Гомер буе башың теге алименттан чыкмас. Ие, мин алйот. Әниемә дә хәбәр итеп өлгердем. Эх, ә мин бик шул тиклем ышанган идем. Эх, ышанган идем. Менә коляска. Кайда куярга аны хәзер? Эх. Эх, Мин шул тиклем ышанган идем. Кызлар, бераз эшләгез, ул елап белән бит хәзер. Гомердә күргән кеше түгел. Соңгы өметем юкка чыкты. Күп, күпме хыялландым. Өч тапкыр өйләндем. Хатыннар ташлап киттеләр, балалар булмады. Мин хәзер кемгә кирәк? Хәзер шушынан ташланам да үләм. Ана, ипләр. Мин яшисем Мин килми. кабиндан. Бар әнә күрше ятаҡҡа бар, анда туғыҙ этаж. Сикерер урын. Исерек бит ул. Ни сөйләгәнен дә белми. Минем кулга килеп эләксә, өйрәтер идем мин аны, ә? Нәрсә ди? Мине күргәнем бар ди, имеш. Минем картым янында сөйләп куйма, мөртәт. Минем картым. Ай, көнләшә, нык көнләшә минем картым. Ие. Сезнең картыгыз булса, мин дә көнләшер идем әле. Бәлки. Кара әле. Туган. Син бит алай күтәрелмә әле, яме. Әйдә әле менә мин сиңа ярдәм итеп карыйм. Ничек итеп? Менә син шушында коляска тотып килгәнсең. Син бит берлә әти булудан баш тартмыйсың, шулай бит? Син хәтта мине талап итәсең. Ышанган идем шул. Кара әле, бу кемнең малае? Минеке, минеке. Риза бул да куй, менә сиңа. Ир, менә коляскасы да бар. Ну, менә! Менә кызык, бер белмәгән кешегә ничек? Әйе шул. Ничек инде ул бер белмәгән кешегә менә анда ризалык бирсен ди? Шул нәрсә? Мөртәтләр сайланып маташкан булалар, ә? Эй, апа, эш сайлануды гына булса икән. Керегез. Уф, йөрәгем янып бара, уф, ташлайга рөхсәтмәй. Нигә читтә йөрдем икән, өйдә тик кенә ятмый. Исәнмесез, әллә соңладым инде? Бик вакытлы йөрисез. Хәзер сезнең кандидатураны карыйбыз. Ай, Гали! Нигә больницадан качтың? Нигә килдең монда? Ой, Гали! Соң, дәваханада түзеп ятыр вакытмыни? Башыңа шундый бәла янаганда. Килеп дөрес эшләгәнсең, сине шушындадыр дип уйлаган идем инде мин. Я әйтегез, кайсыгызның эше монда? Менә шушы икәүнең берсе. Ие, Шушылармы? ие. Болай үзләре ару гына күренәләр. Гали Хәмитович, берәрсен таныйсың. Син нәрсә, 300 меңләп кеше эшли. Каян таныйм мин барсын да аларны? Ә аның каравы, Гали Хәмитович, сезне трестта белмәгән кеше юк. Әйе, аеруча хатын-кызлар. Анысы бигрәк яхшы. Ләкин шулай да барысы да мине әти, әти итергә ашыкмасыннар әле. Әйе шул, эш дип бөтен исәнлеген бетерде. Җитмәсә, муенына асылынырга гына торалар. Трестның иң хөрмәтле кешесенә, хезмәт ветеранына. Әйе. Шашты халык, шашты. Эш кирәк, акча кирәк, ятак кирәк, инде әти кирәк. Ай. Көпә-көндез хәләл иреңне салдырып алырга гына торалар, ә? Ох, Мин хәзер монда кирәкмимен инде. Синең хәл туган безнекенә караганда күпкә җиңелрәк. Без менә ничек котылырга белмибез. Син шушында килеп эләгеп торасың үзең. Хәзер мине кайтарып җибәрәләрме? Хәзер мин әти дә түгелмен инде. Син кемгә кирәк? Шыл моннан, коляскаңны ал да. Коляска калсын, нигә нәрсәгә ул коляска? Риф, бу егетнең адресы бармы? Так, бу кызларның эшен бу килеш калдырырга ярамый. Башларга кирәк, каты җәзага тартырга кирәк боларны. Икесен дә балалар белән кудыртырга кирәк. Дөрес әйтәсең. Без монда урын җиткерә алмыйбыз. Ә алар туеп сикерәләр. Шантаж белән шөгыльләнәләр. Кешегә эшләргә ирек бирмиләр. Бүген үк, бүген үк эштән кудырт. Шулай шул. Эш тә юк, кеше дә юк, проблема да юк. Юк, эшләсеннәр. Алар эшләгән эшне сез эшли алмыйсыгыз бит. Ә мин күргән зыянны кем каплар икән? Мына мин дә, между прочим, төне буе йоклый алмадым. Әйе? Сиңа барыбер түгелмени? Ничә балага алимент түләсәң дә. Барыбер түгел шул. Кем уйлап тапкандыр менә шул алимент дигән нәрсәләр. Гали Хамитович, безне бер үк кенә гафу итә күрегез инде. Без бит шаяртып кына. Ие, без шаяртып кына. Был шаяртуны да мин уйлап чыгардым. Мәрзия апаның бер кысылышы да юк. Язасын да миңа бирегез. Без шаяртып кына, язасын да миңа бирегез, Гали Хәмитович. Алдыйлар алар, алдыйлар. Күзләреннән күреп торам. Кудырт. Балалары белән кудырт. Сез бигрәк. Балалар ни өчен? Эй, гомер буе шул бала яратмады инде ул. Мин не ятактан да китәргә риза, эштән дә. Ышанма, ышанма. Касылай батыр булып кыланае. Ә хәзер касылай юашланды. Так. Мин уйлыйм әле, уйлыйм. Бу эшне болай калдырырга ярамый. Каты җәзага тартырга кирәк. Мине директор урынбасарын куркытырга әйттеләр, а? Кеше ышанмаслыкка. Тагын бер бәхетле әти килде. Керегез. Чыгып тор. Әйе, дөрес кердегез, дөрес кердегез, әйе. Нигемеш, бабай? Ә, Ну, менә менә. Хәлләр ничек ди? әй, болай әйбәт тә ул. Менә контузиядән соң ике колак юньләп ишетми. Ну, башкасына әйтмим. Күзләр әйбәт күрә дә ул. Син генә калган идең. Гәзитне күзлексез укый. Үзең әйбәт күргән беләбез инде. Каян беләсең аны? Кем әйтте әле? Тукта син. Теге Рамазан коданың бәләкәй малае түгелме? Юк, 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 ты что? Аллам сакласын. Мин сезнең колхоздан түгел, мин Баймактан, Баймак. Ә, ә минем күзләрнең әйбәт күргәнен каян беләсең син? Без бабай, синең телефоның бар икәнен дә беләбез. Ә, Аны кем әйтте? Кем әйтте дип. Тукта син ни, Зиянчура түгелме? Әй, юк бабай, мин Ишембайдан. Ишембайдан мин, әйе. Менә сиңа мә. Ә минем телефонны каян беләсең? Син, син военкоматтан түгелме? Анда эшләмисеңме син? Юк инде бабай, мин военкоматта булырга армиядә булмадым мин бәхеткә каршы. Әй, нигә икәнсең әтү? Менә, менә. Телефонны миңа военкоматта биргәннәр ие. Ә, Кем бирделәр ул аны? Тукта. Хәтереңә ни дим. Ә, яра, черт с ним. Менә, рәхмәт яугыры, менә. Ниткәннәре бит әле. Котлыйм дигәннәр бит әле, рәхмәт яугыры. Әти кеше бул. Котлыйбыз, бабай, котлыйбыз. Тукта. Иң тәүдә бабай булып килергә тиеш, малаймы, кызмы? Ну ты, старик, даешь. Сиңа барыбер түгелмени, малаймы, кызмы? Ә ничек барыбер булырга? Миңа малай кирәк, малай булса әйбәтрәк. Логично. Тәмам алҗыган бит, озатырга кирәк үзен. Нинди малай сөйлисең син, картлач? Менә, менә, күзең чыкмаса укып кара, менә. Котлыйм дигән, әти кеше булдың дигән. Менә миңа язылган бит, сиңа түгел. Сез нәрсә? Мине алдап, минем малайны балага әйтәсегезме? Менә малай сезгә. Мин Гитлерны җиңеп, бирине алган кеше менә ике орден, 15 медаль. Менә сезгә малай хәзер генә. Тукта, мин үзе белән малайны бирдем, кая минем малай? Ипләп, ипләп, сиңа бит борчылырга Жаман ярамый. контуженный. Ни әйт. Сезгә бит борчылырга ярамый. Утырыгыз, утыр. Ие. Мә, чәй эч. Бабай, бабай. Менә, менә Сөбханалла, машалла. Кара да кара миңа, ошан кара да кара. Минем төштәк булган малай бит бу. Әнисе синме? Әйе, мин булам, мин. Исеме кем була? Зилә, Зилә булам. Бигрәк матур исем икән, матур исем. Карале. Дөресен генә әйт әле, син кроссовок усылда булдыңмы теге? Бабай! Бу, Кит әле, кит. бу болай булгач синең малай. Син торманда бер мана сөйләшкәндә инде Син теге ни елда гына теге чабата кашлы кем булды әле? Брежнев үлгән елны. Ничәнче ел үлде әле ул Брежнев? 1982 елны. 82 елны көз ноябрьдә син күрше казармада яшәдең. Бабай, ул вакытта мин ике генә яшь идем. Яшь. Ну, сами. Ну, син шул хатынга ошагансың. Точно. Димәк, бабай, бу синең малай. Сине чын күңелдән тагын бер тапкыр котларга, исәнлек саулык теләргә рөхсәт итегез. Ярар, улым, ярар. Фәрештәләрнең амин дигән вакытына туры килеп Әйе. Эй, Ходаем! Мынау икәүгә табылып тора бит әле. Эй, бәхетле адәмнәр дә инде. Тик бабай, сиңа бу баланың әнисен карар өчен икмәк ашарга түгел, Виагра гына ашап ятырга кирәк. Саулык, иң мөһиме теге акчаң җитәр микән? Акча җитә, җитә. Ай саен 10 мең пенсия алып. О, 10 мең. Нормально. Күңелсез була башлады әле. Әллә кайтырга инде? Кайт, монда сине кем тота соң? Син кемгә кирәк? Күптән шылырга вакыт. Берәр мәрәкә чыкмасмы дип утырам да. Карале. Алихамыч. Бу сугыш ветеранына ятактан бүлмә бирергә туры килмәсә ярар. Бәй, шушында кабул итәргә торалар бит менә хатын-кызлар. Кем шушында? Сугыш ветераннары турында хәстәрлек күрәбез дип отчет бирербез. Ә соңыннан фатир сорап бирсә. Фатир әзер бит аңа чокыр артында. Нәрсә, фатир дип куркасыңмы? Эй, улым, миңа фатир кирәкми. Әле булган кая куярга белмим. Эй, ятим карт мин, ятим карт. Якыннарымның берәү дә юк. 6 ел элек әбием дә үлеп китте. Бердәнбер кызым Франциядә семьясы белән. Үзенә чакыра да ул. Чит җирдә анда ничек үлеп атmak кирәк инде аны. Миңа күп кирәкми. Безгә күпме яшьрәк калган инде. Барысы да җирдә кала. Карт көнендә соңгы көнемә кадәр калган кеше булса, бар байлыгым шуңа кала. Давай. Белешмәң бармы? Ә? Белешмәң бармы дим? Ә, бар, бар. Мин үзем белешмә. Бөтен кәгазьләрем әзер, нотариус әзерләде. Кул куелган, кызым да риза. Һәй, менә шулай инде. Ой, берәүнең бүресе улар да болай булгач. Була бит бәхетле адәмнәр. Эзләп йөрсәң дә таба алмассың. Эй, балалар шул фатир буйлап менә тып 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 теге малай йөгереп йөрсә, шуннан да күңелле вакытлар буламы соң? Миңа күп кирәкми, бер почмакта сурәтем эленеп торса, аннан монда искә алсалар, миңа шул җиткән, артыгы кирәк тә түгел миңа. Бабай, ә нигә борчыласың? Фатирың барыбер дәүләткә кала бит. Дәүләткә? Әйе. Дәүләт алдындагы минем бурыч менә моннан меңләтә түләгән. Ә кемнәр баеп ята хәзер? Кеше турында уйларга кирәк хәзер, кеше турында. Әни. Менә шулай. Кыскасы, минем фатир менә шул малайга кала, әти-әнисенә бәхетле яшәсеннәр. Ярар, мин кузгалыйм инде, кайтыйм. Иртәгә килермен әле. Кыяфәтләрен дә алып килермен. Ярар, бабай, ярар. Килерсең. Бу карт тамам алдыйган бит бу. Озак яшәргә ярамый шул. Нәрсә сөйләгәнен белми. Эшем күп, кайтыйм әле мин. Ул да булган ди проблема, әй. Фатирын кая куярга белмим, понимаешь. Мин дә шулай дим. Фатирын сатсын да кызы янына китсен. Аның бер үзенә өч бүлмәле фатир. Ә без гомер буе эшләп бер фатир алдык. Кайда гаделлек? Белмим. Ә бабаең нык әле. Яхшы кешеләр ерактан ук күренә шул. Әйе шул. Чит-ят җирдә үләсем килми ди бит. Ә менә мин аңа ышанмыйм. Дәүләт миңа үзе бурычлы ди имеш, ә? Аласын алып беткән дә, хәзер түшәмгә төкереп ятмакчы. Кызлар, сез дә аңа ышанып бармагыз. Әти кирәк, бала кирәк дип әйтәләр. Ярар инде менә, балагысы бар, әтиен каян табасыгыз? Әйе шул. Кем сиңа әзер ирне биреп тора? Карагыз әле, Гали Хәмитович. Сезне мин әйтәм, дәваханада югалтмадылар микән ул? Ие шул, Мәликә апа сезне озатып куйса бигрәк әйбәт булыр иде. Карагыз әле, ничек бездән тиз генә котылмакчы булалар, ә? Шулай, шулай. Так, дәваханага бару бармау ул минем эш. Нигә? Бик тиз оныттыгыз әле, ничек анда минем барып эләккәнне, ә? Әйе. Гали Хәмитович, ныграк әйт. Әйдә, без хәзер милициягә барыйк, гариза языйк, язага тарттырсыннар үзләрен. Әйдә. Тап шулай, хәзер үк милициягә утыртып куйсыннар үзләрен. Әйе. Мине директор урынбасары Әйе. харап итә яздылар. Әйе. Мәликә, алга әйдә. Әйдә, һай. Бишкә генә укыр ул, синең кебек матур бала бу дөньяда юктыр ул. И-и. Кемесе йөри инде тагы? Керегез. Исәнме, Зилә? Исәнме? Әй, бер әле. Малайны яратып карыйм әле. Нәле? Мә. Сугынып китим. Бу миңа охшап тора да инде малай. Сиңа ошап тора? Кем әйтә аны? Кайчаннан болай? Менә Зилә ничек аңлады микән? Сине күрсәм, каушыйм да куям. Телемне йотам. Әйтәм, кичә генә ятактан кудырырга йөри идем. Сөюеңне бик сәер юл белән күрсәтергә уйлыйсың икән. Әйтик, мин сиңа әйбәтрәк бүлмә тәкъдим итәләм. Киңрәк, зурырак, тәрәзәсе кояшка карап тора. Киңрәк, зурырак. Син нәрсә? Мин бит кичә генә өч бүлмәле фатирдан баш тарттым. Берәрсе ишетеп калмасын. Ул бабайның адресы бармы синдә? Бик шәп картка ошаган алай. Уның адресы миңа нәрсәгә кирәк ул? Кирәксә килер әле. Ана, ана килде ул, киткән кешең килде. Керегез, керегез. Менә бер тагын алиментчы килеп җитте. Әллә, әллә соңладым инде, гафу итегез. Ни? Син кайчан вакытлы йөргәнең бар әле? Сине кем чакырды монда? Килер алдына уйладыңмы? Сине монда көтәләрме, юкмы? Ну, көтәләрме дип теге чакырган җиргә бар, куган җирдән кач диләр бит инде, шуны шикелле ни. Кара әле, мин теге аңламый калдым, кичә теге бабай нигә Оныт син бабайны. Булмады ул бернинди дә бабай. Юк ул. Ничек булмады? Кичә генә бит монда шунда. Һаман үзенекен сөйли. Ну, сөйләсен, нигә тыясың аны? Аның бит бер гаебе дә юк. Мин бит ага яңлыш шылтыратканмын. Ишеттеңме? Яңлыш шылтыратканнар сиңа. Нәрсә кирәк сиңа монда? Димәк, миңа яңгыл шылтыратканнар. Ләкин бу дөньяда бер нәрсә дә алай сәбәпсез эшләнми. Теге җил искәннән генә бала тумый дигәндәй. Ай, калай нинди матур малай. Дөрес әйткәннәр икән. Эй. Нәрсә? Сиңа охшаган мәллә? Не, охшаса да гаеп түгел. Синеке мәллә? Охшаса да гаеп түгел. Хатта аның охшавы миңа да охшый башлады әле. Тик менә миңа синең шушы вакыйгаларга хуҗа булырга, булырга омтылуың гаҗәпләндерә башлады бит әле. Елама, елама. Әйе шул, менә мине дә гаҗәпләндерә башлады. Мин бүлмәдә балайны йоклатканчы, сез тик кенә утырып торыгыз. Икегезгә дә урын җитә. Шым гына утырыгыз. Бабай килде. Шым гына утыр. Син шым булсаң, мин дә шым инде ул. Кермә. Керергә мөмкинме? Мин 60 бүлмәне эзләп йөри идем, әллә яңылыштым инде. Кичә монда кызлар, ягъни ике кызыкай һәм бер малай яши иде. Ә, ә, тап үзе. Нәрсә, таныш мәллә? Әйе, таныш. Ә, мин кичә күп сөйләп ташламадыммы? Сөйләдең. Бик күп сөйләдең. Шул тиклем оят инде моны. Егетләр белән юган идек шатлыктан. Җитмәсә эш хакы биргәннәр иде. Егетләр мине коляска алып, шушында тикеп озатып килгәннәр. Хәзер коляскаңны ал да, ычкын моннан. Әйе шул. Кирәк булса без затлырагын, зуррагын, импортный алып бирәбез бит. Конечно. Коляска. Коляска белән алдарга әйтә. Ну, тапта Коляска коляска. алган мал, Әйе. кирәк савыннар биреп утырта. Эх, егетләр! Нәрсәгә ул миңа коляска? Бәхет булмагач. Бәхет юк мидең менә, бәхет булмагач, нәрсә эшлим инде? Коляска нәрсәгә ул миңа? Барсы да бар кебек, яраткан эш, фатир, тик менә бәхет юк. Ә сез коляска сөйлисез. Бәхетсез кеше мин. Йә. Сатып алыйк әллә моны коляска. Кичә дә шул елап алдатмакчы булган иде бит. Ну, Кирәкмәсә сатмый ул колясканы. Күпме бирим? 500 җитәме? Ә, 500 җитәме? Мә, менә мин сиңа 1000 тәңкә бирәм, ни 500. 5000 ыргытам мин. 1000 тәңкә имеш. Эх, егетләр, эш акчадамыни, бәхет булмагач. Минем шушы эчүем дә шул бәхет юклыктан бит инде. Ә сез коляска сөйлисез. Кирәк бит миңа акчагыз. Коляскасы да, акчасы да үзегезгә булсын. Минем монда эшем күп. Бәлки кабаланырсың? Кайда кабаланыйм мин? Мин бүген отгулда. Өйдә әни көтеп утыра. Анысы да оныгымны күрәм дип килеп җиткән. Эх, әни. Егет, син яхшы чакта кайтып кал әле. Я тагын елап җибәрерсең. Әйе. Я безне елатырсың. Ул чакта инде теге бездән изгелек көтмә. Мин аеруча елакларны үзем елаганны яратмыйм. Мин дә шуны сөйлим. Кичә ату елап алдам алдады да. Еще тәрәзәдән сикерәм дип куркытмакчы була бит әле бит. Ну, О! Шәп фикер дә инде ул. Бу ничәнче хат әле? Бишенче? Әйдә ярдәм итәбез. Сикерсен дә куйсын. Куркыныч, биллахи. Эх, егетләр. Эш куркуда менә, эш канат сынуда. Куркыр заманнар үтте шул. Курка, курка. Курка. Куркмый, батыр бит ул. Сез дә аңламагач, егетләр, э. Я, сикерәсеңме юкмы, сквозняк? Чебен тула. Колясканы калдырасыңмы, әллә алып китәсеңме үзең белән бергә? Калсын нәрсәгә ул миңа буш арба? Бер истәлегем булып калыр. Менә мыштырны. Сикерәсең инде. Юкмы, сквозняк дим болай да. Чебен тула. Сәламәтлек юк монда. Эх, егетләр. Егетләр, бәхил булыгыз. Коляскасы миңа калды. Хәзер колясканы утыртып үзеңнең артына төшереп бәрәм. Нәрсә булды ул өй селкенеп китте. Әлләче, без бергә яшәмәдек шул. Теге ни агач колагандыр, наверное. Я, крандыр. Хәзер күп төзиләр бит Уфада. Краннар да искереп бетте. Без дә картаябыз. Зилә, кара әле, сиңа бер ни генә Юк та кабаланмый тор әле. Монда абыең бар. Әтиеңне олырак абый диләр. Иттән олы миннән кече дигәннәре шулдыр инде. Менә мин шушы колясканы яңа гына хуҗасыннан сатып алып калдым. Әйе. Нинди хуҗасына? Әллә берәрсе килдеме? Әллә теге кичәге егетне әйтәсеңме ул? Нәкъ үзе. Әй. Бая син бала йоклатканда килеп тә керде, коляскасын сатты да, чыгып та очты. Җаны җәннәттә булсын. Эчәргә китте бала. Китте ул эчәргә. Ә, Ләкин коляска минеке. Мин аны берәүгә дә бирмим. Әй, алда. Рәсимәдән бер хәбәр дә юкмы ул? юк шул, ишетелми. Ну соң, шылтыратсын иде. Ие шул, эше күп микән дип уйлап Булса йөрим. соң, без бит аның өчен борчылып торабыз. Аста анда мәшһәр. Скорый килгән, милициялар мыжгып тора. Нәрсә булды икән ул? Ә, теге, әллә мәйтәм өстән берәрсе колап төште микән инде, Ходаем. Әй, Аллам, кемгә ни җитмидер инде. Икәүне алып киттеләр. Икәү? Икәүне? А? Ул хәтлем кеше кая килеп төште икән? Бәлки мәйтәм тегене бересе икенчесенең өстенә килеп төшмәде микән? Теге, теге коляскасын сатырга килгән егет булмады микән ул? Ә? Шул егет булгандыр да әле. Кара әле, ничек исән калган әй, җаны икәүдер ул аның. Мин малайны карап киләм бар. Кара әле, Мәрзия, Әү. мин өйләнергә уйлыйм бит әле. Син ничек уйлыйсың, Зилә риза булыр микән? Ятак коменданты. Бишәләр патшасы. Сиңа кем кияүгә чыксын, йолкыш? Үзең син йолкыш! Алиментщик! Алиментларыңны түләп бет әле башта! Ә, менә шулай дип әйтергә көткән идем, белдеңме? Менә, менә, кара, кил. Чө, Менә. Диненә хәлгә түләде. Менә бөтен квитанцияләр. Мәрзия кил әле, кара, син дә шаһит булырсың. Ана, китә Менә. синең алиментың миңа нәрсәгә кирәк ул? Кара әле, Мәрзия. Мин тиз арада гына шушы Зиләгә өйләнергә иде бит әле. Аның баласы миңа охшаган дип әйтәләр. Ие, менә суйган да каплаган син диләр. Халык шулай ди. Ышын, миңа охшап тора ди. Ә, ә кем әйтте аны сиңа Зиләнең малае дип? Кемнең малае соң ул? Ә мин Зиләнеке дип уйладым. Икенчесе кем? Ә мин булсам, нәрсәкәй диярсегез икән? Белмәдем, билләһ. Ә! Миңа барыбер. Мәрзия! Мин Мин Мәрзия! Сиңа өйләнәм, Мәрзия! Әйе, чык миңа кияүгә! Мәрзия! Ә ничә бу миңа килә, өскә менеп килә ул? Ә, комендант! Ай, ал, артыграк булды шикелле. Артыграк булды шикелле. Нәрсә булды? Нәрсә булды? Кем кыланды боларны, ә? Әй, ипләп кенә бер ике селтәнгән дип тәгәрәделәр. Тындырылды шикелле, карале, монсын Эй, Алла! Башымны төрмәдә генә чүлдерәм инде, әни үлеп калсага үләм бит инде. Куябыз боларны. Ананы килтеп салыган, ананы Эй, керми торыгыз әле. Тот әйдә, монсын, давай, тизрәк. Нельзя, нельзя! Булдымы? Әйдә, тиз бул. Карале, егетләр килгән иде. Эчтеләр, арыдылар, ял итәргә яттылар дип әйтәбез. Әйе. Ай, фәлән күренми бит. Әйе, күренми. Керегез. Керегез. Яшәү, яшәү, мени, ир белән яшәү, яшәү. Ата-баба хатын алган, икәү дә түгел, өчәү. Икәү дә артык түгел, өчәү дә артык түгел. Унау булганда да сыер киң бит ул безнең күңел. Рәхим итегез. Иске авыздан яңа хәбәр. Менә сиңа рәхмәт чәчкәләрегез өчен кайсылай матурлар. Юкка түгел бу, Зилә. Шулай микән? Кабаланма. Ие, тап шулай, юкка түгел. Һәр нәрсәнең сәбәбе бар бит. Хәтта Коръәнгә дә язылган, сәбәп итегез дигән. Карт, тукта. Башта хәлләрен сорашыйк. Ничек йокладыгыз, кадерлеләрем? Әллә? Менә көтеп утырабыз әле, милиция алып киткән. Сухариларны киптереп куйдык инде. Әйе. А? Көне төне милиция көтәбез. А? Юлдашлар, нинди милиция ди ул? Туктагыз әле. Әйдә милициягә эш калдырмыйк. Алар, алар үз эшләре белән булсыннар, ана хулиганнарны, бандитларны, угрыларны тотсыннар. Шулаймы? Ә без сезнең белән уртак тел табырбыз. Карт, сөйлә. Ни, мин бит әле теге баягы Кара, әйдә үзең генә сөйлә. Нишләп мин пешмәгән? Ой. Монда кемнәр ята ул? Эй, Әллә соңлаганбыз инде, әллә соңлаганбыз, ә? эй, мин дә аңламыйм, болар кемнәр ул? Болар безнең егетләр ул. Алар төнге сменадан кайтканнар. Бүлмәләрен кемдер бикләп киткән. Ял итәләр дә хәзер хәзер чыгып китәләр. Әйе, әйе, хәзер, хәзер. Әз генә ял итеп алалар. Ага. Алар бераз төшергәннәр. Ха. Аһа, аңлашылды. Болар үзебезнең халык икән, а? Кайсылай баһадирча йоклап яталар, а? Син сүзне тәртәңне читкә борма. Сөйлә, сөйлә, әйдә. Мин азрак оялам әле ул, әйдә үзең генә сөйлә. Оялам мин. Синең ир булып йөрүең. Сөйлә тизрәк, тизрәк сөйлә. Кара әле, кызлар, мин бит әле теге баягы кичәге сезнең хәбәрне алгачтын шатлыгымнан үрле-кырлы сикергән идем. Ну, ни хәл итәсең инде? Кайсы ир әти булырга хыялланмый? Ниһаять, менә мин дә инде теге... Әй, мин оялам әле, әйдә үзең генә сөйлә әле. Ширәк синең ир булып йөрүең. Тор, тор, елмая бир. Гали Хәмитович, Гали Хәмитович, синең кызларга бик мөһим әйтә торган сүзең бар шикелле. Ие, ие, менә хәзер Мәликә апага сезгә барысын да аңлатып җиткерә. Менә, менә. Нәрсә хакында инде тагын? Зилә иркәм, мөмкин булса син чыгып тор әле. Безгә Мәрзия белән сөйләшә торган сүзебез бар. Ә минем Зиләдән бер серем дә юк. Хәзер булыр. Сер безнең арада гына калырга тиеш. Кыскасы, синең хыялың тормышка ашты. Тап шулай. Әйе, малайны әти таптык. Әйе. Ир дә бар, малай да бар. Ничек инде? Нинди әти? Нинди ир? Сиңа, сиңа таптык. Не? Кем сездән ир сораган? Ә син СМС-ка ебәрмәдеңмени? Минем иремә? Җибәрсәк соң, без бит аны шаярттык кына. Алданрак уйларга кирәк иде. Кыскасы, менә сиңа минем ир. Мин аны сиңа бирәм. Сез тиз арада гына өйләнешәсез. Миңа? Нигә ул миңа? Нәрсә кирәк кирәк ул миңа? Эш өчен, безгә файдалы эш өчен. Кыскасы, Мәрзия, менә тыңла. Мин барсын да ачыкладым. Теге кичәге Ишморда карт чынлап та ялгыз икән. Ялан зурлыгындагы өч бүлмәле фатиры бар. Шул фатир әрәм булмасын. Без синең белән өйләнешәбез. Теге карт безгә өч бүлмәле фатирын бүләк итә. Ә без рәхмәт йөзеннән сиңа үзебезнең бер бүлмәле фатирны бушлай бирәбез, бүләк итәбез. Бушлай бүләк итәбез. Бер бүлмәле фатир. Әйе. Кем бушлай фатир бирә? Кем? Кара әле, әллә шатлыгыннан бүләрләнә башлады инде. Без, без бирәбез сиңа бер бүлмәле фатир. Бер бүлмәле. Нәрсә өчен? Нәрсә өчен? Соң, ялган никах өчен без синең белән өйләнешәбез. Карт безгә өч бүлмәле фатирын бүләк итә. Ә без сиңа шул чакта бер бүлмәлене бирәбез. Ә нигә сезгә өчәү, ә миңа берәү? Әйттем бит риза булмаячак дип. Ярар, ике бүлмәлене алып биребез. И шул җитә. Артыгын сорама, җитте. Шулай, шулай, мин дә шулай дим. Эх, Бик теләп риза булыр идем дә соң. Алданрак уйларга кирәк иде аны. Нигә? Бераз акча өстәрбез сиңа азрак тагын. Акчасы да артык булмас иде дә. Килеп чыкмас шул. Нигә? Ризалык биреп өлгердеңме әллә берәрсенә? Безнең вариант лучший. Ие. Эх. Балам юк шул минем. Ничек юк? Ә теге бала кемнеке? Эх, минеке булуын теләр идем дә соң. Ә мин син булуын теләр идем. Мин дә теләр идем. Әйттем мин сиңа, хата җибәреп куймыйк ди. Кара әле. Ә, ах ты. Кем соң ул ди, малайның әнисе? Зиләнеке бит ул. Мин бит аңа бала гына карашы бирим. Син ничек уйлыйсың, Хәбәр, Зилә риза булыр микән? Әллә инде. Бәлки ризалыгын бирер, бәлки кире кагыр, үзе беләдер ул. Ризалашмаса, ризалаштырабыз. Зилә! Зилә! Әү, миңа сер сөйләмәгез, миңа сер сыймый. Миңа сөйләсәгез, гәзиткә язып, радиога сөйләп торуның кирәге булмаячак. Бар халык беләчәк сразу. Чү, чү, чү. Сер безнең арада гына калырга тиеш. Шулай, шулай. Шулай, әйе. Яле, сөйләп карагыз. Менә сиңа бер бүлмәле фатир. Менә сиңа минем ирем. Әйе. Сез өйләнешәсез. Ишморда карт өч бүлмәле фатирын бүләк итә. Ә, ә сез кая буласыз? Мин, ну, мин шушы тирәдә йөрермен инде. Мәликә ханым безгә комачаулап йөрмәстер дип уйлыйм мин. Шулаймы? Әллә тагы балагызны булса да караштырырмын. Артык булмам әле. Юк, юк, минем икенче хатынлыкка барасым юк. Ярар, ярар, ярар. Килмәм, йөремәм. Эзем дә булмас. Ну, алай булгач, миңа уйларга кирәк, киңәшләшергә кирәк. Эй, нәрсәсен киңәшләшеп торасың инде аның? Ризалаш та куй. Ятакны гөрләтеп туй үткәрербез, мин сезгә кунакка барам. Кем туй үткәрергә йөри анда? Кем сукты миңа? Кая теге бандит? Бу нинди хулиганнар тагы, а? Хәзер айныткычка озатам бит үзләре. Да, мин сиңа бандитны. Әлхәмитович, сезне күрми торам. Гафу итегез. Мин хәзер О. О. Ага. А. О. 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 Карагыз әле. Ай. Монда сугыш-мазар булмадымы? Ә, юк, юк, юк. Монда сугышып йөрергә малай-шалайлар күренми. Юк. Әйе шул, әйе. Юк, юк, сугышмадылар. Ох, башым катты. Хәзер нәрсәгә эшләргә инде миңа? Син нәрсә эшләр идең, ә, Мәрзия? Ә, ике дә уйлап тормасыем. Ризалашыр идем. Ах, ие шул. Менә дигән фатир үзе кулга килеп эләгергә тора. Кешеләр бит гомер буе эшләп тә фатир ала алмыйлар. Ә монда бушлай бүлмә бирергә торалар, фатир бирергә торалар. Әллә инде, ризалашырмын да кебек. Тик азагы гына хәерле булсын инде. Ай, Иркәм, ризалаш. Начар кеше түгел ул. Әйе, мин сиңа әйтәм, тезгенне генә әзрәк тартыбрак тот. Әйе, килә. Шумлапмы? Син нәрсә? Юк та кит, кит, аштамы? Син нәрсә минем данымны сатасың монда, ә? Юк, юк, мактап Караны. кына, мактап кына торам. Чынлап, чынлап мактыйм. Әйе. Мактарлыгы бар инде. Шапылдап комы коелып тора. Коелсасың, минеке коела бит, синеке коелмый. Тукта ла, тукта, малай актыгы. Нинди ком сөйлисең син, а? Каян коела ул? Юк, юк, я. Күземә күренгән әллә, колагыма ишетелгән әллә. Юк, Ай, юк. коты, югыйсә. А, бетте, бетте, абый, бетте, бетте. Кем инде анда тагын? Керегез! Керергә ярыймы, 60 бүлмә шушы буламы? Чак таптым. Ие, дөрес кердегез. Ә, мине таныйсызмы сез? Сине ничек танымыйм инде, Ишморза бабай бит син. Сугыш ветераны, контуженный. Ә син мине каян беләсең? Минем белән сугышта булдың мәллә? Юк, Ходай саклады. Ягъни мин туып өлгермәгән идем әле. Әй, малолетка икән әтү. Тукта, малолетканы. Улым, син байрак мәллә? Баймак? Ә кайдан беләсең? Һәм ошап торасың. Карале мана миңа. Ә, кая әле. Бер хәбәр килгән иде. Ишетмәдегезме? Ишеттек, бабай, ишеттек. Каян ишеттең аны? Мин кешегә сөйләп тә йөрмәдем. Кешегә сөйли торган гадәтем дә юк. Соң, бабай, кичә үзең килеп сөйләп киттең дә инде. Кичә? Ә кичә мин анда килдемме? Юк, юкны сөйләмә, мин кичә генә урамга да чыкмадым. Ә теге Франциядәге кызың бабай. Франциядә минем кызым бармыни? Юк, минем кызым юк. Ялгыз бит мин, ялгыз. Аңлашыла башлады. Ә теге сезнең малай, ә өч бүлмәле фатир кемгә кала? Ә? Ә нинди өч бүлмәле фатир? Аны сиңа кем әйтте? Бабай, син үзең әйттең. Малайга, әнисенә, әтисенә өч бүлмәле фатир бүләк итәм дидең бит. Эй, балалар, өч бүлмәле фатирым булса, мин бомж шикелле баракта ят, йоклап йөрмәс идем. Җитмәсә, Франциядә кызым булса, Аңлашылды. Моңа да ятакта бүлмә эзләргә туры килмәсә ярый иде. Эзләми тор әле. Син нәрсә ахмак карт, ә? Кешене эштән туктатып, эштән аерып йөрисең, ә? Хәзер үзеңне мин картлар йортына җибәрәм сине. Аңа еще картлар йорты. Төрмәгә җибәрергә кирәк аны. Эндәшмәгез! Карт кеше нәрсә сөйләмәс? Йөресен! Ие шул, бабай, әйдә чәй эчәсеңме? Әйдә, бабай, әйдә, чәй эчсеңме? Әби үлгәнгә 6 ел хатын-кыз кулына чәй эчкән юк иде. Мин кыстага чәй дә. Ой, Алла. Аңа чәй эчереп торырга еще. Ычкын моннан, бабай, исән чакта. Төш алда бүре. Бабай, сиңа лимонлап ясыйкмы, сөтләпме? Дә бишим микән, лимон да бишим микән? Хатын-кыз кулыннан 6 ел чәй эчкәнем юк. Алар ясаган чәй тәмле була бит инде ул. Җитмәсә, кызым да кайтмый. Франциядәнме? Кит, эндәшмә әле шул картлачка, утыр әле әйдә. Сөтләй басама, сөтләсәң эшем китә минем. Менә лимон салам, бабай, лимон. Әйдә, бабай, эч. Кыягы китә башлаган синең, эшең китми. Ey балалар. Ачуланмагыз инде. Шаярттым гына бит мин, шаярттым гына. Гафу итегез инде берүк. Шул да булганмы шаярту, эй, авантюра, афера. О. Җинаять эше бит бу. Артур. Оят кирәк чак кына үзеңә, оят кирәк. Кара әле, моны арбаны кем алып килде угланы? Әллә, мин күрмәдем. Кем калдырып китте моны? Кичә бер залак китергә ди. Әйе, бармасын килеп эзләп тә йөри иде ахрысы. Китте ул. Кайтты ул. Эй, юкка кайтып киткән, шәп егет булырга тиеш. Начар кеше белмәгән, күрмәгән балага, баланы күрергә коляска сөйрәп килмәс иде ул. Юк ул юк, кайтып китте бар. Чәйне эч тә тизрәк. Эй, Эндәшмә син. Сиңа килмәгән бит ул. Карале. Безгә дип килгән. Карале, мин сине тотмыйм бит, кабаланса юлыңда бул. Минем кабаланыр җирем юк. Кызык, кабаланмый берәү. Бар, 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 утыр. Сиңа килмәгән ул, безгә килгән. Бар, бар, утыр. Ярай инде, балалар, асыуланмағыҙ инде шаяртҡан. Берәү ғәфү итегеҙ инде. Ҡарағыҙ, мына эш мына былай тора. Мына шунда бөтөн ҡыяғым да бар. Иви. Өс бүлмәле фатирым шул малайға әтисе белән әнисенә ҡала. Иҫән-һау йәшәһеннәр, бәхетле булһыннар. Ярай инде, балалар. Шаяртҡан өсөн ғәфү итегеҙ, асыуланмағыҙ. Мына. Шаярта белергә кирәк. Беҙ бит монда сиңа бала-саға түгел хәҙер. Әйе. Ә, мин минем өсөн һин бала-саға булмай кем буласың инде. Шаяртҡанды аңласаң, әгәр. Ә һин аңламайһың да. Хатта күңелле булды инде. Беҙ һиңә ышандыҡ. Көлөп көлөш ҡатып бөттө. Ә хәҙер мына хәҙер үк мәсьәлә. Шаяртмыйса ғына, юморсыз ғына һөйләшик. Туп-туры, бер ниндәй шартсыз. Шәпсемә, ханым, шәпсемә. Һәр бер үткенсегә фатир өләшеп бирергә мин алйот та, олигарх та түгел бит. Мына һеҙгә биргәс, мин хөкүмәткә бирәм. Эй, Мына тағын бер тапҡыр сорайым, мына был колясканы кем алып килде? Юҡ ул монда ул егет, юҡ. Табығыҙ. Менә ҡыҙыҡ. Менә табыйбыҙ әле ҡыҙыҡҡан нәрсә. Нигә эҙләргә тейешбеҙ аны? Әйе. Табығыҙ. Эй, балалар, һеҙгә берәү ҙә кешегә изгелек эшләргә өйрәтмәнеме ни? Кешегә изгелек эшләгәндең бер ниндәй зыяны да юҡ, бер ниндәй ауырлығы да юҡ. Мына тағын тәрбиәләй башланылар. Ай. Һуң әйтеп торабыҙ бит инде, юҡ. Ну килде ул егет, килде мына баланы эҙләп. Әнисенә әйткән, иптәшләрен эйәрткән, алары мына әйтеп, коляска алып биргәннәр. Ну килде. Әҙерәк төшөргән, анһыҙ буламы һуң инде? Шунан һуң инде әҙерәк торҙо ла мына. Ҡайтып китте. Тик мына ишек менән тәрәзәне генә бутады буғай. Хәҙер дауаханала ята шикелле. Шулай тип әйтәләр. Бик А? Ә? Ха! Мында балкон булған бит. Балкон булған. Ғәфү итегеҙ, көттөргәнем өсөн. Бә, Бу һаман ҡайтып китмәгән бит. Булалар инде кешеләр. Утта янмый, суда батмый, балкондан ҡасмый. Ғәфү итегеҙ. Үҙем ҡабаланам, өйҙә әни көтә. Ҡайҙа минең малай? Әт-тәт-тәт-тәт-тәт-тәт. Ҡалай үҙемә оҡшап тора, ә? И, Улым, нигә кеше балконында йоҡлап йөрөйһөң? Менә, милицияға тотоп бирергә кәрәк аны. Шатлыҡта, бабай, шатлыҡта. Улай, эсеп йөрөгән кеше түгел ул мин. Эсеп йөрөгән ваҡыт та юҡ, эш күп. Андай ирләр бармы ни ул хәҙер? Әйе шул да күктән генә килеп төшмәсә, я балкондан килеп сыҡмаса. Һеҙ миңә ышанып, минең бабайҙан ҡолаҡ ҡаға күрмәгеҙ. Билләһи тип әйтәм. Бабайың үҙеңә булһын. Әй, ултыра. Үҙемә оҡшап тора. Үҙемә оҡшап тора. Ҡара, улым, был арба һинеке булып сығамы? Эйе, бабай, дуҫтарым бүләк иттеләр. Малай булғас, арбаһы ла булһын тинеләр. Әй, Иптәшләрең дә үзе шикелле киң күңелле икән. Ә безнең егетләр бөтәсе дә шулай ул. Эх, малай, бу малай минеке булды инде, ату име? Уй. Ә сез аның әнисеме? Юк, мин сезне алдый алмыйм. Эх, шул баланың әнисе мин булсам икән, о. Ә? Бер дә уйлап тормас идем, ризалашыр идем. Билләһи дип әйтәм. Пип-пип. Тик гөнаһлы гына буласым килми шул. Менә әкәмәт. Малае бар, инәсе бар. Вот гыйлә. Аптырасың бу яшьләргә. Малае бар, әтисе бар, әнисе кая буласың? Кичә үлгән булсам, белмим үлеп китәр идем. Так, монда бер җинаять исе чыга башлады шикелле. Яхшы чакта моннан таюым хәерлерәк. Күпме эш торып калды. Мәликә, әйдә алга. Алга. Сез безне күрмәдегез. Эй, егетләр! Сез ни көтәсегез? Кемне көтәсегез? Менә нинди кызлар йөри яныгызда, нигә өйләнмисегез ул? Вот менә бу яшьләрне карагыз. Әгәр Зилә риза булса, мин баш тартмас идем дә. Эй, монауны! Сөйләнгән була бит әле. Син безнең кебекләрне санга сугасыңмы соң? Ну. Чынлап әйтәм. Мин сине Зилә күптән ошатып йөрим. Ошатка җитмимени шул. Менә киләләр, кил янына басалар, менә, менә, менә. Пар килгәннәр бит, бит. Нинди матур. Ә син кычкырасы гына калды. Тәки килеп капты. Ә мин үзеңне килеп каптырсам нишләрсең? Каптырмый тор әле. Болай үзе ничә гына күренәсең читтән караганда. Яп авызыңны нәрсә беренче күргән кебек карап торасың. Эй, улым, сиңа пар калмады инде. Безнең өйдә буласың инде хәзер. Бай, миңа гомер буе шулай булды инде. Кемдер котыла алмый, кемдер эзләп йөри. Исәнмесез, гафу итә күрегез. Кайда минем улым бәләкәем? Ә без малайга әти таба яздык, Рәсимә. Әйе, чак кына өлгерми калдым. Миңа калса шул инде, я соңлап киләм, я иртә йөрим. Кил әле, кызым, монда кил әле, кил. Менә шушы егет синең парың булыр. Кил әле монда, кил. Бас әле янына. Риза булыр микән? Мин сезне кайдадыр күргәндәй булам. Син бит Красноусалда ял иткән идең. Үзең әйттең бит, үзең. Әллә син дә Әйе, мин дә былтыр Красноусалда ял иттем. Мин сезне таптым. Ә сез кайчан ял иттегез? Мин октябрьдә. Ә мин апрельдә, яз көне. Апрель, май, 9 ай. Ну нормально инде бит. Кара әле. Нормально. Красноусал булгач сезгә җитмимени? Ой. Без главный бер-берегезне таптыгыз бит. Әйе. Ярар. Ярар, балам. Бәхетле булыгыз. Бәхет ул эзләгәннәргә, бер-берсен көткәннәргә генә килә. Ярар. Карагыз әле. Туй үткәрергә кирәк, туй. Эй, киткән баш киткән. Ятакны бер гөрләтик әле. Эх, мин дә кушылам, егетләр. Әйдә, бер туйны бергәләп үткәрәбез. Туй булгач, туй булсын. Котлыйбыз сезне. Ана, туй булгач, гармунсыз булмый бит инде. Әйдә, Эх, әйдә әле, әйдә әле, әйдә. Сезне котлыйбыз. Читтә йөремә моңаеп, котлыйм сине, әти булдым. Читтә йөремә моңаеп, котлыйм сине, әти булдым. Ятакта матур балалар тусын, Әтиле булды сабый да.